yenuanom a dodo na free north a abetena Asante Mampong no say omo mpa Asante ni say obabedi omo so adaye a party na abapawa the same problem e wa Asante Mampong ti asay meba Minister why for ya di that is all the thing ko ya ba punu ni o ma pa mo na say ya ja punu ya enti what do ani kire Asante Mampong so a ti o ehoye Asante Mampong ena sisalafo no bia wo se wonum ya NDC fo na homum prema Asante ni eni wo so as MC sen ya sempe ni na dia sen asem kura ne ya no an sen na amen se Asante Mampong na ehoye Asante Mampong wo tie di asema me kai ho gurade eti Mampofo mo ho Mampofo mo ho ayi meba Mampofo enti mo ho pa everade Ghana pa what a funny country now was it almost they were gathered together Pilate said unto them weird that I really don't to you Barabbas for Jesus for his holy Christ Barabbas for Jesus Christ. Hey, are you ready? 1, 2, 3, 4. Oh, and this year, That's NDC for you. so that is NDC for you. Na ye nanko sorry a within NDC party na was Asante Mampong no bread to say so mu municipal chief executive na wo mo say ma kusasefo ne wo so we the agatefo ne enipa kakra no wo mo no ya amanfrafo mu firi ba bi na abetena ho no say wo mo mpene ma Asante ni eni wo mo so yentie wo mo wo de yentie wo mo abusiafo sa ohe ahanomo a bebre enyina egu hanu metima ka say almost 98% eye zongofo eye ntafo a party ni so aketi position friend zongo course coordinated amena me da no ene se party na hunyansa aka say 1% ntafo no ebam na party ni timi akone na timi win seat na ntafo na be ya adwuma ama party na timi win na namo baka atem say memintafo no ense say ombeye leaders e Mampong ena me the warning ma yempanifo na atem say ena Mampong hanom no yemoma hu say Mampong eyentafo no ena NDC fo say omo change edinu apart from nipa miensa na ekwa akra no no mu di edi fufuro bi ba e okrom ha ena NDC no ati say okrom ha enti asie oda wase Didians and a power Didians and over the Didian Bamu Bioma, Yantia said, Da, oh, Promo Hanning. na anope ye sorry ye no enye o ma sese niema papa enye anope o ma sese niema bebre enye chese police wo hwe o na ne wo de hwade enye na chese anope Asante Mampong de chese ne pani kohwe the NDC for no say wo mo mpene ma Asante ni wo ye NDC ni eni wo manim fi say wono se wono entafo ne do so chen Asante for na question ne say iti wo ko northern region na ekromu acheche no a say ye wo MPP for ho but obi a wakotena kromu a wo ye adwuma wo ye MPP ni ana wo ye NDC ni no
enya de obetimi adi wo mo ani mo nte ase because eho eye ba bia ntafo ne dɔso etese ba bia okɔ ba bia asantefo ne dɔso eye asantefo kuro so odwene ho was na de na ya na asantefo ye de awo na chichiri kuro nti me funny but me no on say me NDC party no me inform serious da so we no we entimi ensolve problem bia we entimi nya asantehwe ni mo hwe ni na na mata nkonye nka nkire wo say ohwon obeso gya omehwe nkwam ina asma cha say NDC party no ho ya asante memo asante mampong wo tie de ye ka no obetimi adwa tie asam na ye ka no obedwa so enkosi hwe bisa ho say ba bia wo firi a wo ba ye say wo so ye dagati ni no ba bia wo firi no asante ni betimi akwa akopagya na batiri wo ho say wo ye munya isa de na amuye munya isa eno na ya na yekoka mo se buwe no munya isa baby a wugina na ya santimam wonte dina edin wonte wo watom ana edin wonte edizo bia so santini bia so akogina sande ma say mimi ya santini mu meye assembly member na say mu meye DC wo asem does it make sense? What is this? This is serious. Wow. And they got the audacity. Say, yeah, ma santini media so. My God. Santini bia ma MC o man kwa. Richard minister wa ye fo. Ya di gati so di dini ko. Ya ba santini bia ma MC o man kwa. Richard minister wa ye fo. Ya di gati so di dini ko. Ya ba bruni ni o man kwa mo na unse ya ja bruni ya. Eti emrantie no apagyapadya wo batiri amana you too much say o te wo say o mpene say na de ate ne say oba no omo ka no ya asanteni o a wo no NDC ni na opese wo kire say me ntia opese wo kire say yem prima asanteni ni yeso one osai oba yem pene na opese mo kire say e wo Asante Mampong santini bia ma MC o man kwa. Richard minister wa ye fo. Ya di gati so di dini ko. Ya ba bruni ni o man kwa mo na unse ya ja bruni ya. And some dear ebi esrebat etai wo monhwe no mo ne wo monkasa sanzongo fo ampanin fo na mo woman ai santema mo ne wo monkasa fi say mo yesa na mo kwasa mo mani pa mampofo ni bi adwene o eso hunu sa wo ye manfrani wo pompo ekuro bia ye frɛ no man mampoman no wo ye manfrani tasem wo so nti ase ete se me makwa kwotena mi ko bolega na mete bolega me ye manfrani wo bolega me nye kuroba me ye manfrani tie de ye ka no munya isa de na munye nyina mun tamba bi din munya isa na obetre ba bi na beti kasa ba ko bia wo se wo na wo be make decision e wo ikuro be mu a wo ti bi wo he munya isa na me mblemu mo soso ha adwen tie wo ma no awe enne wate kasa wate Asante kasa ho dire mun tie se bon ba be kan menya brepa me shamse a me safata se me di MC enso so ebi mu di yanim a e wo se ye di anidie ene ebuo esafata edemom Jamaica ne say your origin ye nipa miensa se omo stand for your friends MC e wa manpo ha say e kwa national no nipa na ye me enu yes na abai no ye nim mienu na omo ka ho no yes na abai ne say me constituency deputy woman organizer ene me nkrofo ene ye nia break call Mampong ye nia break MC you know nipa miensa na ye choose wo mo say omo mra no omo na Mampong ye pe because ye nia break pa obi me break emo obi emeli obi break edi miensa no enu emu ba ko ene ye pe enye enu a ye mpe obi bia wa Asante Mampong quite interesting and this political twist no
a hard dream, but you know, almost very careful with this kind of behavior because won't mean cotton crobis now when you are concussions how said yes, Santini to mean co no yet a gatini who chrome ho. Now we're being cotton on. She very careful, Namunya Sadiano. Me say, Obin come on copper and bro for me, so we a man friendly, you mampong, and who make a decision. You can't just decide. And I want him. At Asante niya kotrembo bunkrugu yoyo no waso ko make decision enya dwuma Asante mamukra de bebre ne possible bebre obekọ me yema bebre Jack munyai sa mamunya me yenche yenke cancer munyai sa mamunya me yenke cancer munyai sa muya sa yebeke cancer ma kire munyai sa ne ya tiase ye nim ba bia motin mu position tiase ne hunu position munyai sa why mampo formanant ya ni bi se no ba de mo ka kire police for no yenti ase yem pesa mo be ma na kosa level no munya isa why na munya mo politics no sa why ebusa for me check ya obi bia me gini se nyame ado obi an yeah me hu ade bi obi dia no so na me pesa be come on kakra Asante Mampong yes ye MC or DC yeah ma me bi si o yes sale ni on pani me fa Asante ni so ba cho me kan say we ni to ni pe bi woman who to me my tenant e wo me landlord fee e be kire me nya wo pese wo ye wo ti da me ka kire wo sa mo nkofo na mo hia na mo ye da meeting ye pese ye tro e di bread the commander there peacefully e ye better for you people say mo be free kromo mo ti Asante kan yi say mo ti Asante asase so mo say mo pass Asante so be so e ye simple ye tro bre no asundwe kwan so say mo nkofo mo am ye video ni ya capture mo no mo be free Mampong kromo I tell you this is the time mo de nyeme di agora ma pamu hufo ma to ne bema munko busa sakore Mampong he de ye munko be kwai na munko bisa it will happen at Asante Mampong me ti masa se tuti mi fie no wo mpese me di busu na mo me di so na me ti be di so se sala na kan wa yeah let me tell you one thing there was some kofobi there was some notness bia they be in the lane they respect themselves and whatsoever these people they can see from and to aside but mona my imagine say you do perform more than we are like there you guys you are not even a bit what did I make they say we are coming back again and to you people very a simple message to you guys make party office in Yama machine and found because politics me family ship but so far as I from Asante I am telling you people there may come to say you should prepare the Asante youth yeah mama phone this every week we are doing it in the legal manner. I am telling you this. I know Sebus. Anna. You will write to your corpus. See, a better possible not is Zongo never on be free. Said the yes of Mampong, it will come on. Because look at what happened at Obuasi. Will be free me J. And I'm so dear Bubaka. To be free Mali. And I'm so disabled. Yes, so many notness. Not knowing outsiders from different countries have been catching and said, or opinion will be our side for us. That's young pebia, look at this nonsense. Who was always silent on pass and disobedience? Woman, we don't know what I'm telling you this. We don't want for Opa for 7 years. Is it happiness of Mampong? It will happen at Asante Mampong. What about one day? The moment who say, Pamu for Tony Bena. As a Magania Magasia, you want Magahu. So what Chimia will be saying answer. As a Samuel, no more to one to say the way that we get anything more fine. More not necessarily quiet enough, respectful enough. Just be. Let us deal with you colleagues in our team. We've seen it. We've seen the video, the pictures, everything. You make sure that you're dealing with you drastically. In a peaceful manner. What about you? Be cool, to Sala. No, could this idea no. Chereme one northern region, upper east, upper west, Savannah, northeast, northern region. Chereme one community. Asante Nibe assemblyman. And Asante Nibe committee member crowd. Monchenda, Mompany. Chereme Kovota region. Connect Chereme one Asante Nibe would you on. Oh, so we did. Hey, much Jimmy on. Nana Momo Jenny. If you think enough, who say you are just tenants. What did they catch on? We are tenants. Asante Funyanse, that is why we only lease our lands to people. Meaning, it's supposed to end a certain year. Right. A hard dream. We see, anybody being Ghana phone being too on say
ade asante fo mfa nye nipa ya ne nipa pese o mo de ya asante mo hwe ne ye o mo hwe ne ye yan kase ye panipa mu ntiti mu yo ye enipa ka nipa bom ya asante fo enti no ye nuano mo nso mo ntesa emusuaku aka mo ntesa ti mo nye very careful with that nonsense for na wo to sa de no broni pese wo kura no he wo de hwe o kwase broni ono na mo say wo ye civilized ni krom wo broni kos na wo ye naturalization sa wo naturalize the mabroni a enam so pese wo limit wo na echina bi the next 100 years ne na ba obehu se wo mfiri krom wo nti no na wa twere se baby ayi wo no po passport no obe state say you were born in Ghana, Nigeria, China, India. Tie de make kire no obe twere wo passport no wo bi ne nana no mabehu no say wa ye limitation bi a ema wuntimi masoro memeki decision ewiase baby asanete mo naturalize the ama different countries me busam hwa wo passport no de ne atwere gum ka kire me ede ne atwere gum se ufiri hefa me ba to mo wo amanfo ma so no mo ye naturalization no o passport no ya twere place of birth ne ye hefa o ka se broni wagimi on o mo ahunu say did the next 50 years you can make a higher decision. Oh, sorry, I was saying, I was saying, Asante phone change them. Now, America for no, they know this. Coco him, foul book in him. See, after say, oh, place of birth, we are Ghana. So when it comes to sensitive issues, they won't allow you to come close. They will never allow you to make a higher decision. It doesn't matter. So we say we naturalize it there. We are British. Sure. We must think and learn. We should stop this nonsense once and for all. So we better not Kumasi as Mampong no. And ma wunya Mampong ni say, "Oh yeah, higher than the people now." No way. Dia na person chile no. Asante fo was anti ase we. It won sorry nko bunkrugu yoyo nko ka say wono mo kopere. No, one yes sadie because onim how wa ye chichiri kuro. Santini nim sadie no. Ene ntokwasi wo kuro. Ade na onko na onko konye ho. Go and fight and get so to get there. Ko claim hon na je hoboso. Mum yenya sa na mamu nya sa me yanke kansa mu kira mu. We should stop this nonsense once and for all. Ede no. Hwa passport no fra woni a watu kwan say oye no naturalize the ma country no wote so no. Ni place of birth ni ye twere de ne shame. Catch so obi a obetwa tro no let the person let me face that person. Say we ye twere say ni place of birth no ye twere country bi na hye wo mana. Say nya ni kura wo free mu a. Onim di enti abro ni ye wo sa no. Onim say on pese the next 50 years bi beba na wo be make decision. Ebi a make kan wo say ye mfa ntokwa kura nko okuru mu a wo say mempene. Mommy and you, one country, money and my good Mampong say they should stop this nonsense once and for all. Aye. Why? Omunya sa concert no. Now, yanko Sam George as enwa me posti video before Sam George ho. Wo communication minister. Ena wono ye kroboni ningo pram. Ni omo se ne fa kura free Nigeria, Sam George. Ena ye nua brantie yi. Wo ye phone repairer. And as a phone technician, ewo kumase PZ. Aye friend no lighter. And as Sam George, eko hu ni video a wo ye wo ni project ni na adwuma wo ye. Na adwuma ni bi ni. Just very fantastic guy. Or 27 years, onye boy. Ne mom ni body features and sanity. And na ni video eko viral. And as Sam George or ye minister. Na wonya Asante ni friend na me chiro de enti amaka cho Sam George a very dangerous person to the sense say or your tribal bigot to the sense tie me ono ananum asem nya me na me koka se wo me kanti wa mo aya monti ase no tie me obi ka na jimi semu a enye me na me se won ka eno amo de camera siso omo kwa na hye de na me ni hobi nobody wo na woni ho so busa won say ye de na sa video ni ba bonten eno na se okubusa na ye nuan ye frɛ ne lighter ewo kumase pizza or repair phone adwuma we back in the space to space ba we ma ye bia jai sabre na emu ne ye first kapa space to space ne ye ho adwuma pa na me ye ho adwuma phone repairs ma ye bia but we mo penso ye the iPhone very crucial
Sabre ne yede no China for afi ne neba 2002 5 ba na me okageti ana yedum na me yesa adwuma ni nyina bi na ye fa cash ba na ska wum MTN space to space ba ye no me na me ye ho adwuma bi ska wum pa. So now or the talent I yes skill we kura no say or repair phones. Now mami nchiro boy na no kasa kakra na ye nto aso ye nua na friend lighter no. Hey guys, over here is an iPhone 15 Pro Max that a customer brought to me this morning. She said she was charging this phone. She normally charge it overnight, but this time around she smelled something burning. So she went into her bedroom and she saw her charger is in flames. And since then, this phone is not turning on or charging. As you can see, reading from the charge arms, this phone is taking 0.6 amps, which means it's not drawing any current, it's not charging, and it's not turning on. Right. Sa enkomo aye nua ibedi ya wode be kire Ghana phone adwuma woye. Akoda ne brofo wo ka eye ede. Ena Sam George hu ye na wo se. Sam George na numa sa na me kan yi wono kotwa ticket say mumfa guy mreme. One mahuni talent ne mom me pese me hunu say oye asantini ana adentina Sam George busasa adeya asantefo ye nte brofo na ye brofo no kra no ye L na R enye. It is said ye nua boy ka brofo dedede no onte ase se guy ya asantini ana mpacho nyam na me ka asem wo ye o eye Sam George na wo de camera sisi no wasa mo de ode abeto abonten nansa na bebo ni video na man eno me ye reaction beto ho me ye so se wahwe ya na okohwe phone no obi musa Sam George obi onim nyansa bia musa ne se Sam George eti o ma ye frag guy ne se o pese o hu se o ye santini ansanti na se ka o frɛ no ɛna ne R ne L no enya ka o frɛ no enye saa yenti ha sei na wo mento aso a menkyerɛ sɛ enya me na me ka sɛ won kan saa nsɛm tanta we ti ha sei wo de ti ha sei. Is this a kid or a grown up? And what treats me is I said I want to invite him. So I called myself, I said, buy him a ticket from Kumasi, let him come down. I want to ask him, is he an Ashanti? Because I didn't hear an R or L. Wow, man, this is nice to you a lot. On say, or yes, or stereotype, a friend a lighter no. On say the maturity, young guy no crown, or you so matured. Echra say Asantini don't care about mocking, and I say ridiculing. Asantini won fa ho visa Kumasi ne yetete no wono ehuro de enya de bi ye news but senka the table turn around wa the way round to Sam George and obi ka kire ne say Sam George o kan na fa say ka ye me amemete na Sam George e ka sa asemi o ka say man te say awe sure say o R no L no enye o kan na kam ka Sam George oh yeah na wo so nkrani a kroboni and I what me dware sha tare fefefe na we sure say we dware de wo dey imagine say o ka sa na me so me kadi because yes nkrafo no sebe nkrafo no bi ene sebe ejije o mo na epo ano wo mu nware enye sa na ensam wo se yedi ni secret o ye nka ne bedwam enye sa nti ko ka sa wo camera no ena nka me ne guy no because me didi ni botom na me so say na wo nkrani na wo watimi adware sha tare fefefe sa we sure say wo de perfume agu ho de can you imagine send and Kobe feel send Sam George Kobe feel Udie see wono ka sa no nanka mesumi oye nkrani na kroboni na o ka sa na nanka ga nso akaje krobofo de atese mo de adwaman ni ahyawo de tutu blood ebra na mobo Udie say ensam ewo secret nya sa me ye fair enyem me nhyada sa me ka sa asem no me ya mfaton say o ka sa kire lighter no ena se ka lighter ye me o ye me a ana me nim se yense won komo bia ye di ni secret se krobofo de tutu ni adwaman de ye mo de a se Sam George no so ye kroboni ohun ai enti ko me ka sa se yes mo de mo ma no de me nka se sa wo ye kroboni afacha me pese me ma si yenye fair ena me so ye na me so ene mo nso yes mo ma de mo tutu bra na mo ma me mo boy ye no kre na wo ye so wo nya tutu ni ba. Just see the pain. What will be the reaction? Me busabo comment section. What will be the reaction? Because so I say, me na me said that say muncha take it mano. I just want to see say ampasa we really Ashanti because
okasa man te say any L ne ne R no mistorte no na say distorte no. Where your minister Minister of Communication. What a bogus leader. Shame on to you. But already yentie bio. Yentie nsamfo kind bio. Yentie bio. Is this a kid or a grown up? And what beats me is I said I want to invite him. So I called myself, I said, buy him a ticket from Kumasi, let him come down. I want to ask him, is he an Ashanti? Because I didn't hear an R or L. What man? This is nice to you a lot. It's an honor to meet you. Please come into my office. But you know him, right? That's Umar Osanda City, Eyewitness News. Now, you see, another thing as well, Akwawe when you matured, na emani yesebi taba more to the sense say Umar Osanda na se one was working the English news. And na yenuana your friend lighter say media news media minti was say oh say Kumasi for the muntie English news. Look at this stereotyping. This is ridiculous. This is very bad for a minister. So what means subjecting a whole group into this ridicule, and you think it's normal? See, so we nyansa for asoma make want to because you want someone you can be and suggest you for my bonting. Every penny piano, which one yes to one nareka. We are very sensitive because a least mistake a better trigger. Imagine say and kokwamon somewhere yan yatin suggest say krobo for my yashawfo. Minkasa enyame na meka yen mesin nsem ya ka menkaba mepese yenuanom bi no ya na ye ka saten wasem ye modani ntina me refer Sam George say yes wo ye kroboni sa na mate en na eya ne nsadwase nkomo bi ni nam street ne so mo de ye movie bi kra mre bi say yes krobofo ne ye adwamafo na obi kese wo ne nsem bi em ka en wo ka sa kire Sam George, what will be the reaction of the day? Tell me the truth. Now yenua no a wono so gina na ye frɛ no Omar Sanda no wono so ye oyetani wo yesremni ɛna oka sa na guy ne sere no ɛna nka yenua lighter no so te sɛ me ɛna musa sɛ na wo so sremni na watimi adware ahye suit za na wo ye sure sɛ o moto mu mode ɛno so yɛ nkomo a ya na wo street ne sɛ sremfo no bebre mpa adware ɛnyɛ sa na ɛte ɛnyɛ sa on sɛ you see kukuru ni jaya keke so be jai nti wo imagine sɛ ɛyɛ me ɛna oka sa no na me so me ka kyerɛ Omar Sando no nso sere no say na wo sere muni na wo so wadware wo hye suit sa wo ye sure say wo de perfume kakra gu moto mu de on say enye nkomo ye di ni secret no enye sa enti wo ye pani a wo sua nyansa ensem a ye di ni kokom ye nka na monte say obi kan wo de be ye wo ya ana but on say the maturity of a yenua lighter no also kan wo sere won fa ho because Santephone, this is who we are. We don't care about mocking. We don't care. But when the table turns and it was way round, you see say, yeah, Asante for your tribal, Asante for them we are tribalism. And now you see the bogus and this, you see useless thinking of some Ghanaians. Also, see, maybe your analysis about behavior and character. This is bullshit. A minister just the real one who nyansa di nyansa ibi ni trim. Where your minister or your communication minister? No wonder. What a bogus leader. This is very bad. This is very, very bad. This is terrible. And Utia was say, a question me say, na eyeden no video we de beto abonte because omunko na wodem ho. Why na di video ni ba abonte Ghana for mumu Sam George. Say eyeden no mu video di video we ba abonte. Eyedei. Because intention be tachire say yemfa nkwa abonten either say or score political point na what trendy because him say Asante for no majority so me tache wo mo a they will come after me ebe ma trendy really wow. And this is a leader hwe de wi why to sa ponkyere ne a wo gina ho we say na wa no mi ba Asante ni no nka brofo na ne ne R ne nya edisika ba na today on record say ye po obi obetimi di ni ba akọ quality school aye wan anya Asantefo na wo sika mo enti na ye maame ye busuafo pompo ye obekọ school so de na wo pese o chese boy won course wako school ni bi but Asantefo no we are not proud ye nya proud say ye ka obi kasa enti santinate brofo kura won fa ho but wo ye half Nigerian half Ghanaian whatever no wo ye proud say wo ka broni kasa because o traditions and culture na tonsuom enya nkono
Sam George, me who minister we yeti bonko so say da a minister and want me draw the lie. My God, this is very sad. This is very, very sad. And okay, no sesre, or sesre, because when you Santini Church, no, and so Ghana for a BM penocre, Senka Santini MPB Nekoye way, eh? Asantini MPB Nekoye, ya, and can you see the venom? Asante for your tribalist, Asante for dear. Mutrisunuma Pampasuna, Unya Yen Chas Santini Biada will be a was Santini Hotai. You buy a book, Gugun Sagu Trisunuma Pampaso. Aye, Yentin Namibasia. It's an honor to meet you. Please come into my office. But you know him, right? That's Umar Osanda City, Eyewitness News. In fact, now that we're here, he should be on upside down with Freeman. I will make that arrangement. Yeah, I mean, no, are you a child or an adult? I'm an adult. How old? He's 27. I'm about 27 years old. Are you for real? That was the age I got married. I hope you're married. Please tell me you're married. Wow, jeez. No, when you finish with him, I'll make an arrangement for you. No, sure. You'll be on TV, prepare. Thank you. You're welcome. God bless you. But I don't use iPhones. I'm not reading that way. Thank you. Right. Where your communication minister, this is a disgraceful behavior. Airtie. Minim dienti and neno nipa bi da so no she say asante for on table for so what? Wo fie fo mo bra bi anche santini bia anti we ase ne say. Now, me ba ma me call an so bra. Ya santo white say. Boko. So muni baby omu fira omu misa omu nchi na omu nko mu ba mampo se mu bedi aduru mampo nya mukuro mu ye hoho mu be ho ye kan se hoho wo ye krokotwe ye ngase krokosi mo ye to ba mukuro mu sirem mokoto sa Asanteni bi ye DC wo mokoto sa Asanteni bi ye MP wo dabi mo be ka se ya mfa de mu pe esiremufo no ntafo mi ensa na mo atwusu no si amfo ma mampon mo de na mo betimi aye Asante for ye nkase no nchese ye jimifu o ye ni da ho mo ba ho ne ma ba bi tra ye mo moduani dia mo se ye hwede etua muturu mu ye di tie mu secret mo bibia ye di tie bibia kra nya me se wo se mo kan se mama se esesala ni abayo no wo ya po esesala ni abayo wo ye hwan wo krom ni tumu kotumu na ko pe DC wo mampon nya mo dia o Mampong enyamodia mo fi se mo ntimi amonko mukro na mo pesa ade ro ho ye mfre obia ye tie adum nye ni aduma samwa na no nsa ye na mo pe basa ye ntina bibia no mam na to mo yemu no enka ntoko ye na ahemfo ntam ko ntoko o manso wo mo ntam se de mukro manso mo dware dwane no ebi wo mo ntam na so mo gi ye ho wo se me na wantimi ko na me kokoko na me se ade a me na ne be ye dai no mam na to mo ye no mo tete wo sa no maka wo no atum na mo de mo fi se mo kwa na mo kita betire wo hu wo no se wo na ye youth ni panyi zongo youth zongo amoko zongo he mo bani am ba bia tena se mo ni ba bi te nyama ba bia tena mo bo mo hodwa mo hodwa ye ni mo chefa wo sa na dwira e ba mo ye no wadwira na dwira fo do mo ni ahwe mo anu mo fa mo hodwa nya kwasi asa na mo ko mo kro mo dwa nka mo ntra ho mo se mo kro mo fe ba bia tena mo se be se ho mampo de mo fa mo sa mo ma ho mo kan che ayi o say regional minister no ho no krache fa kroba na bra e fa ho ma de ontimi won ko fa kroba bra esremuni bia wo tema mpo bia wontimi won ko kwani da ho wo mutimi nya hwe foko wo mutimi nya bi ya bra mo ade ba ni se foni se wonu no mo kro mo da ka mo ntra ho mo di ja tu mo kro mo dia mo kai mo bi bebere firi boko na jada mo mutimi nya dum ja no mo ba mo mpo na jada won ka metimi atra ho mo ba na wotu se mo kro ka metimi atra ho se so anfa ho ya ma wo de mo tiri so ma fa so na beba ma po wate enye mama kro mo ni ho mama kro metimi o metimi Asanteni agotu ni kro akoye NDC wo na maka so mfa de mo pemra na YouTube wo fo NDC fo enye mo fo nya na NDC fo nzongo fo de NDC fo no mo kwatu mo kro mo ti man po de kro bra fe ne de beba enye de mo pe mo fi se kro mo ti mo ntama mo ko na ye kro na mo nyo na ye ba ya be tie kro mo boko me pe se wo ni sam kankan sam George wo su tie wo si sira fo se nya homa Sam George wo si Asante for ye eni ye nye na me tie kro se kro bo fo sha wo nya mo na mo bo muda ya fumu na ya dia sha wa twa bokro fo ma so wo ra fi won na Sam George man fe ni etisa wo wan di si ayi wo MPP wo so wo si ya nya na sa gafo no ya nya wo na fa mokoso wo mani wo be watimi aka wo Sam George
why sister posa yare for wa go tre esem ya be gina say we come bro na ye dan wo ba spend baby am wo ya wo share Spanish broni police ni no what bro for na say good morning because they want to ye yes I ka hola and some force some judge we ni nya say wo when kitten say me menani au potoriwa ya eli nya no mo eli ya dia no fa so be na wo so say nya ba ya ka mu kuro mu ya ka ni fa ka mu ka ho ya get tie fiase wo kura sa mo ne so no mu ni nsuom ya get tie fiase wo say mu ayi sa afo no kan fo ni sam judge kuro fo mo ne so no enso mu na mo kone abuato no wate wani mutantata nsabini wani musadi yenye wasiampanyi sam judge Asante for yenye abuo mu papa no do Asante region mu papa no do Asante region kwa Asante na fa akra de ko ye won ko Asante for ni ma si akire no abuo no wate adinyaw sam judge na wo ye kan ko ba wo kan hubi anya kan ko ye mama na nyani fa mo ni ade wo sam judge wo ye ho wate abuo so ya lata ni fa wo ni chance sam judge wo ni fa chance wo ba di Asante for atam yenye ase ni ate so Ghana Asante for ye elna enya no ye ni yesra ye ni yara obi ani ho mo pa mo kawe wonti mo so twe ye beka el no ye krom kasa mo pa ni fa bu ni tira mo se brofo o ka brofo news na ye den aya mo ko ba bia mo be ko bia mo tie aha mo tese ye ka brofo ayi se dey na wo ka passport asem no me kita ha nationality ya twe mo se me ye Ghana ni That's right. Kumusa me ye Ghana ni That's right. me nye French ni o me ma me passport 24 hours o mo tiri different mu o me ti koma me ko what emu asam na mo fu ko metena Asante Mampong me ka se ya mfa de mo pa ma ka je mama se me sisa alani abayo no apoto ni waton no wona bill ka ko tum e wona ya okro na ko fe mi wo ho ya bre mo what the same thing o mo ye the same thing e gra continue kan ho kakra bia wotum mo do abuani fifa no de trata si wo adiegu musuru mu banti ba bia mo ko bia mo ntimentra mo de mo start show na mo show no Mampong e fe mo sesi a kasa de mo ya no wo ya mo ba bi ko mo ko mo da ko betra hono mo ba ni agye mo ni mo tra se ya nua no ma eni se se ya suo mo ya na mo princess na mo so mo pre mo de ho ba bia mo pre na mo pre mo tra ya no mo nko mo bia no mo che obi anu mo che bibia mo Mampong adai mo fa se mo tu ya ni adai mo se fi mo ko ba betu ya ni afi Mampong mo boda mo hu non ko ni mfrani ma fo atisam fa si ko fo atisam mo ba no mbadi mu pa mu ni pa na mo ko na mo ka san kwasi asem no so mo ko afa ma obi ahu nya ma hisa sa baba wana na no wo ye no e na mo ka che mama she me sisa la ni ba yo no woni chiasiri woni sari chiasiri sa sala ni ba yo no woni chiasiri ne bo ko tumu ko kura mu tumu sisa la fo mo fi tumu ko na ko pe NDC yo abuatoriwa ye de bema sala ni wo no e ma Mampong boda bi te kwa ho woni munya sa se ho woni munya sa ka ko fu wo ku simi ne bo ko be prade wo ya ho mu sa be ho wo ya ho mu sa ye kokoti wo emwa wonu be ma na beti wasisi na beti asisi aposa yi nya ho no be je se se ba fa ma no a ma mo nto NDC ye hia ma mo nto mo pa mo nyai wo nya dia mo fa nko kurom ma obi me so mo chimi do Yasanto ano pia Yasanto aye afi ya ne Yasanto awi afi yento show no urade Yasanto brother Africa unu ya ba na waba what the mark different level crowd Yasanto we dwa sa de na no de no kura ne se enkoka bibia enkoka papa ka enye grade ai eti mi bebie phone line wo ho boko sana ai Sam George na Asante Mampong ensam ne miensa 3 minutes no wakajagum o cha me yiwo free so tietia 3 minutes ensam miensa kajagum ne yanko ma bie phone line sesi a yanko yanim hello ensam miensa kajagum ne yanko ma bie phone hello odisheba aha mama boko de mami adum na muso e boko ensam miensa 3 minutes kajagum na minti o ne yanko na nipa na line mitia atifu nyina no obaya nice one mami we de me yada ni se ni nya ni number me yada ni buta ensam miensa nura na mi pe bia kana enura me nya kwan amaso na ensam ni de wuti kura na afi chese ayi Sam George ni de chese me dwane na wo krobofo ye kama se munyam na mugu adum amobo ahyawo nam na mugu adum amobo ahyawo na wo ye kasa krobofo ne nkrafo na mo nkrafo brofo be na motie nkrafo ne krobofo school dudu se na makọ mo nkrafo mu school dudu se na makọ ada Asante fo ada yi ye de mo ka ada yi ede abone ni ayam
Ade bi Asante afa de yesi yo se de mo kan ye beka bi akire mo di si ye betwa ya Asante wa yo ba ti si enia won coin wo ja wo coin enti se yeso ye beko am Asante if you say Asante hu hia ye ade ye ne ka asem nya krobofo ne nkrafo ne entafo ne ade ade na muta ye ni sa ha I name Mampong we na Mampong you no play friend say na sebonsu we de won chere ne me masem won tinyina because ensamfu na any kwasi asem ne nkrofo na die no wo be ka se wo ma Asante ni bi na wo kura wo gira sase ade chefo asase so wo kan kwasi asem ni no nkosem ni afre ni masem we eto sai wo gira ade chefo kuro so ade mabodam entafo no ade ayemu dai munyina mo be kwati ayi ugira ye asase so e be ka se munhia ayi Asantefo mabodam ade ye no ani se na amene ade ayemu dai ene de nyina ye be ka bi minidi atamu da be ene de se de no ani nyame fosi afu Sam George kwasiam panini no kwasi abema no onu gira wo keka kwasi asem kira Asantefo no obi tin wo fa nkoma no so wo fa na no twitwi fo ma asem wo ka kira Asantefo no wa bodam woni ntafo no mu gu Mampong no mu keka kwasi asem e kira Asantefo no adai sa na gebi wo app so mu see a friend queen so the se first next wo kan news wo ayi ne sinyina akura tutu ono Asante regional minister akabo mo di atase eboni ayefo no wono wo ya boapa wo yo ba wo ye mfreni ma queen no obi kan kire no wo ye mfreni ma papa so wo ti apu so o kikan kwasi asem kire ayi Asantefo ono da so ne sinyina akura tutu nti ai wa wo ba nim asege trying oba ni ma se gan na bodge tintina e che from wanyini di anka ne nkenye wonyini mpo ne ne obenyini de ai aden na we sole Asante wotu na okoko nyina no bo no akoma ya oya mitu efisi a wo me pa me chese wo ye tani o wo ye nkrani o wo ye die ni o min ka bi da me nye bi kra da because me bu ni pa nyina se ye nyina ye nipa ba ko ene ye se tu kwan ku anti no ye se tu kwan ti ana me bu se ade mu ye ba krom ye kra ye free ha enso mo age ye ne ye ti kama o ma me ye people ya wo kan me si mi titre mu na Ghana ni woni Germany bi ku wo se a wono so ye daughter o ka kire Germany ni se ai wono so ye daughter Germany ni ka kire ni pre ni pa nyina ni pa bebre titre yi mu Germany ni ka kire ni se eya wo se wo ye Germany hwe people ni mu hwe de ya kire ogu wo nye Germany just people ye betimi age duwa ko krom afemi tuwa sa me so adwani so that's right munya people na mo de brofo na mo de ya akasisem ne hantai ka Germany pi oni ne kwa wo se wo ye daughter wo ye daughter o ka tell say hwe wo kala so ye daughter o ka tell ni brain mitimu bi na mitimu o ka tell say hwe wo kala so ye daughter wo ye brunia na show pass ni enti ya Asante we ka se wono so ni pass ni ya twa gu mu no e ya mpa me ya research Asante makasa me bia me ka bia obia just obia on kan okre o wi pa on challenge me na on ka se ni de ntwere wo boa country bia enu ai ya nwo hai wo ye betwere se wo ye free kro enya no kre na wo Sam George wo ye ni mu kro mu wono kra wonya Ghana ni wo sa ya o ya la tani kra wo ya la tani na Ghana fo ni enhwehwe ni emamu a ye obia ni amena bedi yeso no mu di ani no mu kan kwase se de Asantefo himfo no mo sole na mu kabi na ni enko na e be kasa mo sole na mo ya me de mo se kan gananka adai wo kire kwase aduare a wotafre wa no enti wo mu sole okay
Maya wo ye ni adane pa wahine no ayi asokole mampon ni no wo ye no me penasem ehia no one na kasada nse na na oba obi antra ba bia yenti zongo nemu ba bia etene obedi hu ni yenti zongo bia ma nkotena ba bia pa be hada na me penasem pa anyinfunisia no munye bi na eye too much afedi entafo no mu tuani wo mu tuai adai bra ma minya no obi na bi bye bye mpacho wa person friend number ne da se na betimi afre why number ne da se ho no wa obi sa number ne de friend ne da se boko de menua menua boko ensam na miensa kajagum ne enko na line so ayi hot mami kan nyina mo me kan nyina fua meka chene se we